Hola chicos, hoy les traemos un rompecabezas hecho de cubos. Trae 9 piezas y miren cuántas cosas que podemos hacer. Es todo de animalitos. Hay gatitos, jirafas, una serpiente, pajaritos, pececitos y también hay un elefantito con un ratoncito por ahí. Todo esto lo vamos a armar ahora. ¿Tienen ganas? ¡Comenzamos! Vamos a descubrir cómo son los cubos de este rompecabezas. A ver. ¡Uy! Miren qué guapos los colores. Vamos a colocarlos todos aquí. Y vamos a empezar a armarlos. Vamos a poner a un lado nuestros cubos para poder poner nuestra caja que nos servirá de guía para saber cómo son los dibujos que vamos a armar. Me gustaría empezar por los pajaritos. Miren qué bonito. Por aquí tenemos un zorrito con su casita, un árbol bien alto, bien alto, bien alto y pajaritos de colores. Así que, teniendo como guía nuestra caja, vamos a intentar armarlo juntos. Vamos a ver si localizamos a estos pajaritos tan guapos que tenemos aquí. Uy, me parece que aquí tenemos una parte de nuestra casa. A ver qué más, a ver qué más, por dónde andan estos pajaritos. ¿Cómo hacen los pajaritos? A ver. Uy, aquí tenemos un pajarito de color rojo. Hola, hola. Y lo vamos a poner por aquí para después ver a dónde va. Por aquí tenemos nuestro amigo el zorro que no se despierta, ¿eh? Así que al zorro lo vamos a poner al lado de la casita. Por aquí tenemos otro pajarito de color azul, que también lo vamos a dejar aquí a un costadito con su amigo hasta que sepamos dónde va. A ver a dónde hay otro pajarito. Aquí está, uno verde. También lo dejaremos por aquí hasta que encontremos la parte que sigue. A ver... Por aquí tenemos la parte de arriba del árbol, que lo vamos a dejar aquí. Por aquí veo una partecita que puede ser que vaya por aquí. Sí, miren. Qué bien que está quedando nuestro rompecabezas. Por aquí tenemos el pajarito verde. A ver si me ayudan a encontrar el otro pajarito. ¡Aquí está! Tenemos un pajarito más de color rojo. A ver, amigos, ¿a dónde hay que seguir ahora? Vamos a ver si este pajarito va por aquí. Sí, muy bien. Nos falta poquito para armar y terminar nuestro puzzle de pajaritos. Pajaritos pío pío. Por aquí tenemos otro y lo vamos a poner arriba de la casita. Y por último, la parte de arriba más alta de nuestro árbol. Pero qué guapo ha quedado. ¿Les ha gustado? Vamos a traerlo un poquito más, así lo ven. ¡Uy, qué bonito! Muy bien, amigos, vamos a ver cómo siguen los otros. Aquí he vuelto a desordenar nuestras piezas para que empecemos con un nuevo puzzle. Por aquí tenemos los gatitos y este es el que quiero hacer ahora. Tenemos uno de color amarillo, uno azul, uno verde y uno rosita que está mirando desde ahí.
todos jugando en los techos de las casas. Por aquí tenemos un ratoncito y también la luna que canta una canción mientras nuestros gatitos juegan en el techo. Vamos a dejarla por aquí. Y ahora sí, vamos a empezar a buscar a nuestros gatos. A ver si me ayudan. ¿Y cómo hacen los gatos? Muy bien, miren lo que encontré por aquí. El ratoncito que acompaña a los gatitos en los techos. Vamos a dejarlo a un lado hasta que sepamos cómo armarlo. Miren, aquí aparece otro gatito. Es el gatito azul. Vamos a ponerlo por aquí. A ver si encontramos los demás. Uy, aquí apareció el amarillo. Hola. Con las estrellitas alrededor. Vamos a dejarlo por aquí. A ver si podemos empezar a armarlo. Uy, aquí tenemos el otro. Vamos a dejarlo por aquí. Por aquí tenemos un pedacito de techo de la casa. A ver, señores y señoras, ¿cómo hacemos? Aquí tenemos un gatito que estamos empezando a encontrar. Por aquí tenemos la luna. ¡Qué guapa que es esta luna! Vamos a ver por ahí si va esto así. Luego vamos a buscar algunas más. Por aquí tenemos la chimenea de la casa, que puede ser que vaya aquí o no. ¿Ustedes qué piensan? Me parece que no. Vamos a dejarla ahí. A ver cuánta paciencia tienen estos niños para armar esta casita. ¡Qué bonita es! Por aquí tenemos otro gatito que lo dejaremos ahí. A ver, ¿por dónde seguimos? Miren, aquí me parece que encontramos la que iba aquí. Ahora sí esta chimenea va. Muy bien, a ver cómo seguimos. Vamos a juntar las piezas porque me parece que esto va así. ¿Ustedes qué opinan? ¡Qué guapo! Este gatito amarillo va aquí. Y ahora el último gatito lo ponemos por aquí. Y miren cómo se ha armado nuestro dibujo con todos los gatitos. ¡Adiós, gatitos! Vamos a continuar con otro rompecabezas. A ver. Quiero armar ahora las jirafas. Miren qué bonitas están paseando por la selva. La mamá y su hijita. Son unas jirafas muy coloridas, amarillas con todos los colores. Y también tienen dos antenitas con estrellitas. Vamos a ver cómo se nos da armar este puzzle. Vamos a buscar a nuestras amigas las jirafas, a ver si empezamos a encontrar esos cuerpitos amarillos de nuestras amigas. A ver a dónde están, a dónde están. Uy, miren, aquí acabo de encontrar el cuerpito chiquitito de la jirafita bebé. Y por aquí tengo la otra parte. Nuestras amigas, ¿dónde están? Ahí hay unas patitas que me parece que son de la jirafa mamá. A ver, esos cuerpitos amarillos. Por aquí tenemos otra parte de la mamá. Y me parece que esto va aquí. A ver ahora por dónde andan las demás piezas. Aquí tenemos
otra parte de la mamá, pero primero hay que encontrar los otros piecitos, a ver si los vemos. Aquí están. Y ahora sí podemos hacer el cuerpito de la mamá. Vamos a ver si encontramos las partes que nos faltan. Por aquí tenemos otra parte de la mamá. Y ahora vamos a ver si encontramos sus caritas. ¿Dónde están esas caritas? ¿Dónde están? Aquí tenemos la carita de la mamá, que la vamos a poner aquí. Y ahora vamos a buscar al más chiquitito que se nos quedó por aquí. A ver si nos ayudan a encontrarla. Aquí está el pequeñito. Vamos a ponerlo por aquí. Y ya tenemos armada uno más. Nuestras amigas las jirafas les dicen hasta la próxima. Continuamos. ¿Qué les parece si ahora armamos a nuestro amigo el elefante que está jugando con un ratoncito? Nuestro amigo el elefante está arriba de una banqueta, comiéndose un trocito de queso y jugando con su amiguito. Vamos ahí a ver a dónde anda nuestro amigo el elefante. Comenzamos, chicos. Me parece que acá tengo una parte de su cuerpo que a mí me da la sensación que es su orejita. Vamos a ver por aquí qué encontramos. ¡Miren! El ratoncito. Lo vamos a dejar por ahí para seguir buscando. Miren, aquí está la trompita del elefante. Y por aquí sus patitas. Por aquí tenemos sus ojitos, que me parece que esto es así. Vamos a seguir en su búsqueda. ¿Cómo hacen los elefantes? Por aquí tenemos una pelota que la vamos a dejar de este lado. Por aquí tenemos al elefante. ¡Hola! Por aquí encontramos la banqueta donde el elefante está subido, por lo que hay que ponerla por aquí. Se nos vuelve a desarmar nuestro amigo el elefante hasta que encontremos la otra parte. Por aquí la casita del ratón. Home sweet home. Y ahora vamos a poner la parte que nos queda y terminamos de unir por completo nuestro rompecabezas del elefante y su amigo el ratón. Vamos a continuar con nuestros amigos los peces. Por aquí tenemos un pez de color gris que está cantándole a sus amigos. Tenemos otro pececito por aquí que es verde, uno rosa, uno azul. Y tenemos aquí un pulpo que también se está divirtiendo mucho. Y un barquito pequeñito que pasaba por arriba. Vamos a ver si los encontramos. Empezamos a buscar. Por aquí me parece que encontramos el cuerpito del pez gris que canta. A ver si encontramos otra parte y nos damos cuenta cómo seguir. Miren, aquí hay dos pececitos más que los vamos a dejar de momento ahí. Ahora a ver qué más encontramos. Aquí tenemos el micrófono del pez que canta.
parte del pez gris. A ver, por aquí encontramos más. Me parece que esto va así. Ahora seguimos por este. Aquí empieza a aparecer otro pez más. Ahora vamos en busca del pulpo, que este va aquí. Por aquí tenemos nuestro pulpo. Y por último tenemos que encontrar el barquito que anda por aquí. Y lo ponemos arriba del todo. Ya tenemos uno más armado con todos nuestros amigos los peces que están en el mar, pasándosela muy bien. Bueno chicos, ahora vamos a armar nuestro último puzzle, que va a ser nuestra amiga la serpiente. Esta serpiente sí que es muy divertida, tiene muchos colores y lleva en su cola una maraca con la que hace música. ¡Vamos a buscarla! Comenzamos. ¿Por dónde anda nuestra amiga la serpiente? Miren, aquí acabo de encontrar una parte de su cuerpo que tiene muchas florcitas. Vamos a empezar a dejarla por aquí. Miren, aquí encontré la maraca que lleva en su cola. Vamos a ponerla aquí. Ahora seguimos encontrando partes de su cuerpo que tiene florcitas y estrellitas. Por aquí hay más. Esta parte tiene muchas estrellas y creo que va ahí. Muy larga. Aquí sigue armándose nuestra serpiente. A ver si sabemos cómo terminar de armarla. Tienen que ayudar, Aquí está su cabecita con su sombrero rojo. Y ahora muy bien, a ver qué parte nos falta aquí. Esta parte me parece que va así. Y miren nuestra serpiente. ¡Qué guapa que ha quedado! Muy bien, y con ella nos despedimos. Amiguitos, hasta la próxima. Espero que les haya gustado. Si es así, pueden poner me gusta en nuestro vídeo y también seguirnos en nuestro canal. ¡Adiós!